Mae'n fora bendigedig. Dych chi'n beth, swn i wrth y modd byw efo yma. Mae'r olygfa jyst yn ffantastig. A nes i gysgu mor dda. Neis da. Be dwi'n licio pan da ni'n dod i aros i rwla di ffeindio chydig bach allan am hanes y lle. Mae'r lle yma'n reit unigryw. Felly o'n i'n darllen y llyfryn sy'n dod efo'r tŷ. A mae'n dweud, yma chydig o hanes y lle. Bod Bwthyn wedi bod yn nwylo'r teulu ers dros 100 o flynyddoedd. A dyna sy'r enw Alice Newton oedd yn byw yn y tŷ yma. A gafodd ei geni yma 97 o flynyddoedd yn ôl. Ond hwn sy'n rili diddorol. Os da chi'n gweld yn fan hyn, mae hwnna y peth pren mae o'n edrych yn ffansi iawn. A mi yda ni dafliad carreg yma yma o stad Sir Watkin Williams Wyn, sef y Winster, stad Winster yn Wrexham. Felly y teulu Williams Wyn nhw oedd bia lot o lefydd o gwmpas yr ardal. Dwi wedi clywed yr enw o blaen, dwi'n siŵr os oes o gysylltiad efo Talsarna hefyd. Ond mae'r y dresar pren ma wedi dod o'r stad honno. Gan ma'n deud yma, at one time Sir Watkin could walk from the estate to Aberystwyth on his own land. It's a 2-hour drive today. Da de. A ni'n sôn yn gynharach na dyna sy'n enw Alice Newton. Gafodd ei geni yn y tŷ yma, fi oedd yn byw yn y tŷ yma. A mae gwaith celf hi yma ar y walia yn bob man. Mae hwn yn un o'r lluniau hynny. Mae Morgan ag Elis wedi cael y pancakes. Mae Ffion wedi cael yr wyd i ferwi. Ac i fi, y bacon medallions bob tro.